Ho, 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 mae'n ddolig. Dolig llawen. Waw, dwi'n rioed yn clywed chdi mor jolly. Erioed. Dy'r drosodd doch. Na chdi, dwi'n di cael presant gen ti to. Dwi'n di cael cardyn gyn ti. Felly, Na, mae hynny wir. croeso i'r rifin nadoligaidd o colli'r plot. We hei. I hwyl yr wyl. Gret. Fantastic. Sut a'ch i'r Fernals? Da iawn. Iawn, Ydych? diolch. Iawn, diolch. Wedi gorffen eich siop adolyg? Wedi dechrau'ch siop adolyg? Dechrau. Rwyl ar hwnna Dechrau? ddau. O ie? Be ti'n brynu fi ta? Sut o'n? Ti'n brynu rhywbeth neis i? Rhywbeth dritfawr? Wella llynadd, socks, yn bach yn boring. Yn diolch much. O, da chi di rewi. Da ni just ddim yn gwybod be ddeud, David. Na. Reit, penod fel yna mae'n mynd i fod, ie? O, da ni'n cychwyn o, reit, dyna ni, reit. Felly, beth ydych chi bod yn neud? O, wel, dau beth mawr sydd wedi digwydd. Gwanas di bod yn Ne Affrica? Do, Sut wylgus di? arbennig, oedd hi'n boeth, oedd hi'n chwythu, a mi nes i lawer iawn o feicio mewn i'r gwynt ar hyd ffyrdd hirfaeth diddiwedd sydd i mewn i'r gwynt. Hyd nod ar feic batri oedd o waith caled, ond ar un i'n neud o. A wedyn oedd o werth mynd fyny'r elldydd er mwyn do lawr to. Does y modd yn mynd lawr hiw. Ac oedd nhw'n dweud, you like going downhill, don't you, Bethan? So ni'n pasio nhw gyd. Wel, am hwyl. A mae'n trist yna? Pythefnos. Yn reidio bob dydd? Gyson ni un diwrnod i ffwr yn Hermanws a nath i fwrw glaw. Un diwrnod i ffwr. Oedd na fo'n gret, gos o'na baboons yn croesi ffordd, o'na ambell i estrus wrth yr ochr i weithiau. Oedd o jyst yn bonkers. A yr peth arall mawr sydd wedi digwydd yn ystod yr wythnos diwetha ydy y gwir anrydeddus ei mawr hydi, Manon Steffan Ross. Wedi bod lawr. Yn lle oeddech chdi? Yn yr Bycaws? Nac, yn yr French Institute. Posh iawn i'r. Felly i'r rai sydd wedi bod yn byw mewn ogof ac ddim yn gwybod, wyt ti eisiau deitha ni be ddech chi'n neud? Wel, nath cyfieithiad Ffrangeg o Llyfr Glas Nebo ennill gwobr, felly o'n ni ar cyfieithydd Lys yn cael mynd yna a cael lot o ffys efo pobl na i byth cyfarfod eto. Enwan o Manon. Sut yn dy flaen hon? Ie. Wel, met fi cam, da. Ie. Cam belt. Queen Cam. Brenhines, Lloegr, do, a Oedd wedi darllen dy lyfr? Macron. Oedd Camilla ddim wedi darllen y llyfr, but I'm going to read your book now. Mae pawb yn dweud hynny. Ond oedd Macron wedi darllen ac oedd hi'n gofyn cwestiynau ofnadwy o ddiddorol. O'n i'n rili disynnu efo hi. Achos o'n i'n meddwl, nath i, I read your book in 3 days. Ac o'n i'n meddwl, do, as if. Li. Ond wedyn oedd hi'n... Na, mi oedd hi wedi gwneud. Ie, dyda fwy, scandal. O, dwi ddim dweud ar y podcast. Sut o? Wel, dych chi'n be, oedd o jyst yn beth rhyfedd, achos o'n i'n gwybod bod y llyfr wedi cael ei enwebu ers dipyn. Ond dwi ddim yn frenhinwraig o gwbl. O'n i'n teimlo fatha, dwi isio mynd a dwi isio bod yn rhan o hyn. Ond wedyn o'n i'n meddwl, wel, os dwi ddim yna, fydd o'n cael ei ystyried fel cyfieithiad o'r Saesneg i'r Ffrangeg. A o'n isio bod yna siarad am y Gymraeg ac o'n isio siarad efo Macron am ieithoedd lleiafrifol Ffrainc, achos mae agwedd i gŵr hi tuag at yr ieithoedd yna yn, wel, hen ffasiwn ac yn wirion bos, dweud y gwir. Lle o'n i jyst eisiau siarad efo hi am hynna. A mi nes i. Felly, ie. A be ydi ymateb i? Oedd hi'n eitha agored iddo fo. Nes i ddweud,
bod o'n rhyfedd, os ti wedi mwynhau hwn, os ti wedi mwynhau Llyfr Glas Nebo, sa'n sicr yn mwynhau diwylliant Llydaw. Ond dwi'n meddwl bod nhw wir yn ystyried pethau yn yr un ffordd a da ni'n neud yma'n hyn. Dych bod, da ni'n cael lot na dan gyn Brydain, lle. Ond maen nhw'n cael, dyn nhw'n cael dim barch, dim bres, dim byd. A nath i ddim cydnabod na, neu nath ddim... Na, oedd hi'n gwrando, de, ond hefyd mae'r pobl ma'n charming iawn. A hefyd, o'n i rioed meddwl am hyn o blaen, ond achos mae hi ydi gwraig arlywydd Ffrainc, a mae Camilla ydi gwraig brenin Lloegr, a ni'n meddwl, dwi'n cymryd yn ganiataol bod y merched yma yn cytuno efo'r stwff mae gwyr nhw'n neud, a mae hynna'n sexist iawn ohono fi. Dwi'n wir yn gwybod be mae Brigitte Macron yn feddwl am y byd, achos dwi'n gwybod barn i gwr i am bob dim. Lle nath yna neud i fi feddwl am ffordd dwi'n meddwl am yr First Ladies. Mae Llywodraeth Ffrainc wedi chwalu. Si Manon gael sgwrs efo Ie, o'n i'n mynd i ddeud, oes na gysylltiad. Annibyniaeth sy'n Llydaw nesaf. Rhwng Llyfr Glas Nebo a Llywodraeth Ffrainc yn chwalu. Pwy awyr? Be oedd uchafbwynt y diwrnod i chdi? Oh gosh. Uchafbwynt y diwrnod oedd nes i gael cinio, oedd Brigitte Macron yn cynnal rhyw ginio wedyn, a o'n i'n cael ista rhwng Elif Shafak a Joanne Harris. 2 awdures, hollol amazing. Ac o'n i jyst yn teimlo fatha, mae hyn yn bonkers, da. A ges ti sgwrsio'n gall efo nhw? Do. Pasio halan a felly? Nathon ni'n pasio halan, a nathon ni siarad am sut oedd y fish a falle. Ac oedd nhw wedi darllen dy lyfr di? Na. No. Eto. Dim eto. Dech o. Mae'n brysur yn dig, yn yno stwff i wneud. Felly, mi gei di faddeuant am beidio troi fyny i'r recordiad o bodlediad, fe rai ni ganslo'r funud ola. Oherwydd... Dim ar y funud ola, nes na, nes di ddeud. O am resymau diogelwch, di ddim yn gallu deud. Nath i just dweud, gorau mynd i Llundain. Ie. Nes ti'n dweud... Nath i ofyn pam? Do, nes i ddeud, bo fi'n mynd i gwarfod y cwir. Ond nath o'n i'n neud sylw arall, ond o'n i'n meddwl bod chi, dyna chi'n rili... Ond doedd ni'n credu chdi'n agran. Ond bydd yn diddorol os ti'n cael llythyr mis nesaf, ti'n modd gan y Queen yn gweud, loved your book. Loved your book! Really good! Nath i ddeud fi, mae na lun yn neud y rounds o fi a'r Queen. A da ni'n edrach fatha bod ni ar fin cael full-on snog, fatha bod ni rioed di gweld neb mor wonderful a'n gilydd. A'r sgwrs oedd yn digwydd am hwnna, hi yn dweud, well, I'm going to have to read it now. A nes i troi at i'n mynd, well, yeah, it's quite depressing, you know. A dyna Y ffaith bod hi'n mynd i ddarllen e? Ie, o'n mynd i ddeud. Mae'r llun yn ddoniol, achos wyt ti yn edrych os a ti wrth dy fodd o'na, a mae'r cyfieithydd yn sbio ar y Queen mewn ffordd reit negyddol. O ia, ond mae lluniau'n deud clwyddo. Achos oedd hi wedi bod. Ac oedd hynna'n braf, ac eisiau gyfarfod hi am y tro cyntaf, ond i rioed wedi cael dim cysylltiad gwbl fi o blaen. A hefyd geisi gyfarfod awdures yn enw Elle McNichol, sydd wedi sgwennu llyfr enw A Kind of Spark. A mae hwnna'n lyfr dwi wedi cyfieithu yn dros y misoedd dwytha. Oedd hwnna'n braf cael cyfarfod hi. Dyw. Da. Ges ti'n gwneud, pan o ti'n cael y wobr, o ti'n gwneud araith neu jyst dweud diolch o fawr? Na, o'n i'n cael deud byd. Ti'n cael deud byd? Na. Do'na ddim. Oeddech chdi fod yna? Pwy di hon, do? Chdi oedd yn mynd at fish round. Some salt? Oh, yes. Faint o bobl oedd yna te? Os o ti drws nesau bobl fatha Joanne Harris, siocola? O'na lot yn y seremoni hun, ond yn y cinio wedyn yna. Yna fish up. 8, falle? 8? Ie. Waw. Ie. Faint? 8?
Ie. Lot o fish na gwe. Fish fingers. Oedd y beth arall sy'n newnadwy da. Oedd yn bwyd i chi. Oedd chi'n cael da menyw bach. Lle oedd bwyd ma'n dod allan. Ond oedd e gyd yn Ffrangeg. Ffrangeg sydd dwi'n gwybod beth wedi pizza. Ond na rhyw gig yna, dwi'n gwybod beth oedd. Ceffil. So nesa, cera fi fy chdi, Iawn. Gyd i ddod efo fi tro nesa. Felly, do gael gwahoddiad. o gymharu ar digwyddiadau yna, Sian a Galed, beth ydych chi wedi bod yn gwneud? O'i gymharu fo hynna, ti'n moch. Beth ti'n bod yn gwneud, Sian? Ti'n beth? Dwi'n gwybod beth dwi wedi bod yn gwneud. Dwi'n gweithio yn y siop chydig bach i Elin, cos mae yn chwaer di torri choes, dydy. A sut mai? Rhwystredig. Dwi'n meddwl dy'r gair cwrtais am rhywun sy'n mynd, a methu mynd. Niw, mae'n flin, yndi? Ar adega dwi'n yma. A mae, ti'n ar y ffôn trwy'r adeg yn trio rheoli be mae pawb yn gwneud. Mae'n oce. Wrach geith i ddechrau rhoi pwysau ni mis Ionawr. Mis Ionawr? Meddwl amdana chdi, Elin. Ia, cofian anwyl, Elin. Ie. Mae'n lot o gwyno bod y siop ddim yn lawr all. Mis bydd rhyw's nosod diwetha. Bod y bobl sy'n na. Chdi sy'n gweithio, ti'n meddwl cwmta, Sian? Mond dyddiau Gwenar dwi'n neud. Cadi, merch Elin sy'n a gweddill ar amser, so mae'r lle'n hollol iawn, Dafydd. Greit, oce. Peidiwch a mynd yna ar ddi Gwener, boes. Ie, sylwyn nhw. Dyfoddi i fi, neud rhywbeth arall, toli gwmtar. Darllen o ddistaw neu beth. Aled, beth ti wedi bod yn gwneud? Fi credu, so fi wedi bod yn gwneud lot o beicio gyda'r mab dan amryw mynyddoedd a taflu gan ni lawr llwybrau sydd ddim fod cael ei fynd lawr, dwi'n meddwl. A fi wedi cael penwythnos yn ymwythig, cwrdd â hen ffrindiau. Hwna braf iawn. Lot o fwyta, lot o yfed a mwynhau. Braf. A beth yna ti, Dafydd? Wel, o'n i'n cael peint efo Queen Camilla ac oedden ni'n trafod fish. Na, ddim llawer, chi'n gwybod beth eisiau nos Wener? Just cyn storm dara. Eisiau i'r launchad llyfr Endaf Emlyn. So, yma fi. Yn King's Yard yn Hont Cana. Oedd hi Hugh Stevens yn cyfweld Endaf Emlyn, ac oedd hi'n noson arbennig iawn, a rhaid i fi ddweud. Endaf Emlyn yn amlwg yn un o'n arwyr cenedlaethol ni, a oedd o'n siarad yn ddifyr iawn. Gymaint o feisydd mae o wedi cyfrannu iddyn nhw, ac wedi bod yn arloesol yn nhw hefyd dros y blynyddoedd. Oedd o'n dda iawn. Yr unig beth oedd yn anffodus oedd hi'n noson doedd cyn y storm fawr. Ac wedyn oedd y llywodraeth yn anfon y negeseuon yma ar y ffôn bob rhyw 5 munud. Ma'n bach. Wedyn oedd ochr y teg ac oedd hi'n stido bwrw. Ac oedd ddim yn noson neisia i fod allan, ond oedd o werth mynd drwy'r elfenna mwyn gwrando ar Endaf Emlyn. So rwy'n di darllen y llyfr? Na. Dwi wedi darllen rhyw 3 hwnnw fe ddyn. Dwi'n dda, cos dwi wedi brynu fo bresant dolyg i rywun, ond dwi'n di darllen hann hun. Beth ti'n fwriad i wneud? I ddarllen o dy hun a wedi roed o'n bresant dolyg? Neu... Na. Gobeithio gora, ond o'n i'n meddwl sa ti'n gallu cadarnhau bod o'n mynd i fod yn bresant da. Wel, mae rai fi ddweud, fel dwi'n dweud, rhyw 3 ohono fo dwi wedi darllen. Mae o mor ddifyr. A ffordd mae wedi cael ei sgwennu, mae'n hawdd iawn i ddarllen. Mae o'n wedi cael ei sgwennu'n slick iawn. Felly, sôn am i Bwynt yn dod o a i ddylanwada fo, swn i'n bendant yn dweud bod hwnna'n un o'r... Mae'n lwythio lyfrau allan dolyg yma, does? Mynydd. Ond swn i'n bendant yn dweud bod hwnna'n werth i'w roed yn y chosan chi, boes. Felly, nes i... Dyna uchafbwynt ar y tro diwetha i ni fod yn siarad.
Felly, beth ydych chi wedi bod yn ddarllen tra... Beth sy'n yna? Mis sy'n yna? Ers y tro dathau ni? Wneud y podlediad fatha? 5 wthnos am bod ni wedi gadael i Manon fynd i weld y Queen. O, ie. Gadael i fi fynd. Queen Cam. Reit, Queen Cam. Beth ti wedi bod yn neud? Beth ti wedi bod yn ddarllen? Wel, nes i ddarllen... Amser yma'r flwyddyn, da, dwi'n licio y llyfrau cyfarwydd cysurlon. Dwi'n tueddu mynd yn ôl ac ail ddarllen pethau. Felly, dwi wedi darllen o Ddawns i Ddawns eto, fel dwi'n gwneud bob blwyddyn, ers o'n i tua 12. Sy'n amser hir, bellach. Ond ia, dwi just dal yn gwirioni ar y stori. Mae jyst yn teimlo mor... Dwi'n nabod bob golygfa, dwi'n nabod bob cymeriad. A weithiau dydy llyfr ddim yn gallu cynnal hynna, dwi'n meddwl. Dych chi'n mynd yn ôl a dych chi'n gwybod yn union. Dych chi'n gorau ni dim o'r gwaith i adeiladu'r cymeriad yn eich pen achos dych chi mor gyfarwydd efo nhw ystod dwytha. Ond mae'r stori yma jyst, mae'n gweithio fel yna. Dwi'n meddwl bod dwi wrth modd efo Ddawns i Ddawns. Gareth F. A dwi'n meddwl os gennych chi lyfrau fel yma, de. Ond mae'r llyfr di lleoli'n port, iawn. Ond i fi, ers i fi ddod i nabod y llyfr yna, pan dwi'n mynd, mae di newid yn profiad i o Porthmadog. Os dwi'n mynd i Porthmadog, dwi'n meddwl am Mici, a lle mae Mici'n byw, a lleoliadau, lle mae'r pethau'n digwydd. Mae ffordd mae fatha set i fi. A mae'n beth braf, dwi'n licio mynd yna, achos ti'n meddwl bod fi'n nabod y bobl. Daw. Ie. A wedyn yn Saesneg, da, nes i ddarllen llyfr, dwi'n gwybod, dwi'n meddwl 2 o'na chi wedi darllen, sef Yellowface. Do. Ie. Rebecca F. Kuang. A dwi'n rhyw gofio bod chi ddim mor keen hynna. Do ni ddim yn licio'r diwedd, nes i golli mynadd yn diwedd. Ond o ti, di fwynhau o dda, Dafydd? O'n i wedi fwynhau o, ond o gynnau ddim lot o gydymdeimlad efo'r prif gymeriad. Dwi'n meddwl bod ni fod i. No. Dwi'n meddwl na dyna di'r pwynt, dipyn bach. Ond weithiau ni'n meddwl, di'r arddull ddim wir yn apelio at fi, achos dwi'n gwybod mae'n eitha... O'n i'n meddwl bod o'n eitha amlwg bod chi ddim i fod i licio'r person yma. A wedyn, oedd hynna mynd yn boring, dipyn bach. Hwna yn hollol, ie. Just sgwenna rhywun sy'n bach yn narcissistig ac yn, di wneud rhywbeth eitha effernol. Ac o'n i'n meddwl, so ni di licio gweld pethau mwy positif am y prif gymeriad yna, fel bod o'n fwy cynnil, bod o'n fwy difyr. Ond... Wyt ti'n dallt pam ond o gymaint o ffys ynglyn efo? O'n wedi gwerthu miliynau, yndi? Oedd o'n reit, mae'n ddarllenadwy iawn. Ond o'n i ddim... Dwi'n gwybod, o'n i'n meddwl bod o'n... Fyswn i'n mynd allan o eto, de? No. Na. O'n Ddawns i Ddawns, na chdi? Dio ddim yn o Ddawns i Ddawns. Wel, o feddwl yr holl heip oedd, ti'n mo, ei gwmpas o. Ie. Mae rai fi goda, o'n i, geis i, oedd iawn oedd o de, i fi. Iawn. Dwi'n meddwl, un peth ydy, mae o'n teimlo yn gyfredol iawn, achos gen ti lot am Twitter arno fo, gen ti lot am pethau sy'n digwydd ar-lein, a mae'r pethau yna'n anodd i'w sgwennu, da ni fel awduron yn tueddu o sgoi nhw, lle oedd o'n teimlo fatha, mae hwn mewn 5 mlynedd berig, fydd o'n teimlo'n eitha hen ffasiwn o ran hynny. Ond, dda jyst, ddim be o'n i di disgwyl rhywsyd. Ti'n ma'n gwrando na fi a Dafydd, lle? Na, dwi ddim. Rwan bod ni'n cymysgu efo'r bobl fawr. Dim yn gwrando ar y plebs bach. Triogion. Plebs. Mae di rhoi di rhif WhatsApp i Cam yn do. A mae Cam wedi blocio hi. Neu adio hi grŵp golli'r plot. Ddim mar tro nesaf.
Felly, mond yr llyfrau... O ia, gan bod chdi wedi bod yn cymysgu. O, dwi wedi bod yn brysur, sydd Oce, iawn. Pleb bach rhif 2, Sian. Be ti wedi bod yn ddarllen? Ar yw hen bus, oedd hi'n byd gwych, ddi gwir. Nes i ddarllen rhyw nofel o'r enw Little Wing in Freya North. A'r unig reswm nes i ddarllen honno oedd bod fi wedi dod â hi o'r llyfrgell i mam. A nath mam benderfynu bod ti'n licio hi ar y sail bod na rhywun yn smocio pot ar y 6 tudalen, dwi'n meddwl. So nes i benderfynu wneud darllen i cyn mynd â hi nôl i llyfrgell. Mae'n nofel Ciao, Manon. Ti wedi sgwennu deun angofiant? Ia. So nes i ddarllen hwnna. Mae'n iawn. Ysdi? So ti eisiau llyfr i fynd ar dwyliau, mae'n hollol iawn. Ysdi, fyddai sbio nôl ar restr llyfrau dwi wedi ddarllen mewn chydig fuso, fyddai yn cofio dim byd amdani berig, heblaw bod fi'n wrach yn cofio deud hyn. A bydd ddigwyddodd i'r person oedd yn smocio pot? O, lived happily ever after, siwr. Reit, oce, fine. Dari briodi brenin yn Lloegr, a wedyn dari... O na, ddeu gwir, nath yr un oedd y smocio pot farw. Mae swes. Im herch i nath byw yn hapus yn y diwedd. Reit, oce. Spoiler. Spoiler, o ie. Yna neb yn cofio, siwr. Neb yn cofio. Nes i ddarllen llyfr o'r enw Yr Olwyn Sgwar. Un o lyfrau cyfres darllen y well, mae di o Reading Agency, sydd cyfieithiad o lyfr wedi cael ei sgwennu gyn ddyn o'r enw Peter Berry, credwi. Ia, a efo cymorth ffrind iddo fo, mae o efo dementia, a mae o'n feiciwr. Felly mae o'n, oedd o wedi beicio o Aberystwyth i Suffolk lle mae'n byw, rhyw dre yn dechrau fa fanno. A wedyn oedd o'n neud rhyw daith noddedig arall beicio ar feic Pennyffyrddin. Ac oedd o dda, ddi gwir. Oedd o lot o drosiadau a delweddau a ballu sydd yn cyd-fynd rwsut efo rei sgyrsiau dwi wedi gael efo bobl efo dementia. Bod nhw'n gweld pethau'n weledol bron iawn ac yn disgrifio. Ac oedd o jyst yn dod drosodd fatha cymeriad anwyl iawn. Dwi'n methu gweld pwy sydd wedi gyfieithu fo. Nes i sbio. Ie. O'n i wedi gael y trwy borrow box, felly wrach bod o rhywbeth sy'n heb fynd trwfad wrth wneud e-lyfr, ond ysdi mae bob peth arall yna. Ffont a bob peth. Felly, o'ch ti'n ymwybodol bod chdi yn darllen cyfieithiad, ond mond oherwydd bod o wedi leoli gymaint yn Suffolk. A mae o'n amlwg y ddyn i filltir sgwar hefyd. Be nath i chdi ddarllen? Be nath i chdi ddarllen hwnna? Ti'n ma beth, gyda'n syniad. O'n i eisiau rhywbeth o borrow box, cos weithiau mae'n neis cael rhywbeth sy'n ar y ffôn. Just am herwydd bod fi'n cael rhyw fus di drefn, ac o'n i'n meddwl, os ydych chi'n rhywbeth ar y ffôn, na i ddarllen rhywbeth. A just... Dwi'n gwybod, be nath neu fi. O, dwi'n falch bod fi di. A dwi'n siwr sef o ddifyr i rywun sydd yn yna efo dementia neu byw fo rhywun efo dementia neu beth bynnag. Ddim bod o, as efo'n deud hynny hun, ddim bod o'n honni gynrychioli pawb o gwbl fod io. Ac oedd o hynny'n cael ei bwysleisio. A un llyfr arall, dwi bron na'i orffen os o'n ei sôn amdano fo, cys llyfr o'r enw Les gyn Patrick Grant ar e-steitler di Stop Buying So Much Rubbish, How Having Fewer Better Things Can Make Us Happier. A fe na'r un o'na chi'n gwratiad ffasiwn rubbish a Great British Sewing Bee na fydd. Dwi wrth y modd! O, diolch beth! Go iawn! Dwi'n fan mwyaf! Tydw i ddim coelio yn y fideo. O, mae'n dda. Mae'n dda. Wedi gwachio da. Beth bynnag, y boi tal tynna sydd yn ar hwnnw ydi Patrick Grant. O, boi very dapper. Ia, ia.
O, mwa. Sgyn Ti'n o'n gwylio'r moustache rhaglen? bach? Mae'n glyfo fwstash bach oes. O, ia, dwi'n gwybod beth gen ti. Dyw. O, Ti'n a gwylio'r rhaglen go llyfr... iawn, Gwanas? Sori, Dafydd. Wyt ti'n gwylio'r rhaglen go iawn? Ond do? O, ni'n meddwl bod yn sarcastig oedd chdi. Na, dwi. O'n i'n mynd siŵr, diolch am ofyn, David. Ei, allai ddall pam bych chi'n meddwl hynna, achos dwi'n mynd gwnïo. No, dwi ddim. Ond, swn i'n Fe ddau licio bwtswm yn gwnïo. ôl. Na fi. Fedra i bwtwm yn ôl, fedra i'n ei hen. Ond mae yna rhywbeth am yr rhaglen sydd just yn... Ti'n dod i nabod y bobl sy'n cymryd rhan, a ti'n cymryd atyn nhw. Dwi'n wedi cymryd yn erbyn rhywun, dwi'n meddwl, o, na un yn mynd ar yna wrth i chdi bach, o'n i'n falch o honno mynd. Ond rhan fwyaf, jyst yn dotio atyn nhw. A maen nhw mor greadigol. Creadigol, dyn nhw. Ta fod ni'n creu nofela, wel maen nhw'n creu dillad. Ydy, mae'n... Ond mae lyfr o wir angen golygydd. Drostig. A sy'n bechod ysdi, cos mae gyda fo syniadau pwysig a straeon da a lot o wybodaeth pethau do'n i'm yn wybod a yn benna am gynhyrchu dillad ond yn ehangach am gynhyrchu bob dim. Ond mae pethau cael eu hailadrodd ysdi ti'n darllen a ti'n meddwl o ia nath o ddeud hynna 2 bennod yn ôl hefyd. Ysdi, so gallu neud efo Bethan gwanas Saesneg i fod yn drostig cyfo fo. Siswn. Siswn, mae o wir isio siswn a so dwi'n gwybod os golygydd neu ghostwriter gwell neu wrach y ddau. Ond fel, ac eto, fatha dwi'n dweud, mae'n lot o bethau diddorol pwysig yna fo de. Be ydi enw to? Les. Ti gweld clawr? Les, ni wedi gofio os neu ddanos clawr. O, licio'r clawr. Clawr. A un o'r llyfrau nes i brynu mi'n hun wrth siop Adolyg, di hwnna. Nes i brynu 2 i mi'n hun wrth siop Adolyg i bobl eraill. Be oedd y llyfr eraill? Dwi'n wedi darllen y llall. Wbath fatha Let's Sleeping Witches lie, neu Let a Sleeping Witch lie. Diolch yn ystafell, mae gynna i ddeitha chi ddim mwy. Fydda i di ddarllen o byn tro nesaf gobeithio. Oce, grêt. Diolch yn fawr ti. Ani. A ni'n Aled? Ie, fi heb darllen llawer mis yma. Wel, ddim sy'n werth trafod ar y bodlediad. Just thrillers, ti'n modd. Darllen digon o nhw. Ond un fi eisiau sôn amdano yw Orbital gan Samantha Harvey. Rwy'n clywed enw? Gyda ennill gwobr. Ie, hwn nath ennill the Booker Prize. Ond swnio'n briliant. Ni, mae'n wych. Mae wir yn wych. Mae just am astronauts sydd lan yna yn teithio a just mynd round y byd, a round y byd, a round y byd, a round y byd. A'n 17,000 milltir yr awr. A'n sôn am, ti'n gweld Affrica a'r haul yn codi. A just pethau bach maen nhw'n meddwl amdano, a maen newyddion o'r byd ni yn cyrraedd nhw. Pethau fel maen nhw'n gallu gweld y tywydd. Mae'n wych. Mae'n just yn 130, 140 o dilynau. Mae'n byr, llyfr just really nice. Ie. Felly, ffiglen dio, ie? Ie, ffiglen yw e. Ie. Ti just twmlo bod ti'n rhan o'r peth yn edrych lawr ar y ddeiar. Mae wedi sgwennu mor dda. Allai ddim ddisgrifio pa mor neis yw e fel llyfr i ddarllen. A dim os dim byd yn digwydd, really. Ond mae jyst yn, un o'r llyfrau sy'n jyst yn, mae'n gret. Newydd y darllen ma, ie? Yeah, so first published in Vintage 2024. First published in hardback, which on the Cape in 2023. Yeah. Mae wir yn wych. Mae jyst yn hyfryd o beth. So ni darllen dim byd
Ond ti'n gweld pan ti'n deud, dydy o ddim wedi, does yn byd yn digwydd yn efo. Felly, y ffordd, yr arddull ydy o, neu'r iaith ydy o? Ie, yr arddull fi'n credu, a'r ffordd, ti'n meddwl, maen nhw'n edrych allan ar y ddeiar. A wedyn y ffordd maen nhw'n disgrifio just fel ti'n modd, gleidio trwy'r awyr yn y lle yma, a mae un yn mynd mas am spacewalk, disgrifio sut mae hwnna'n teimlo, sut mae'n teimlo o ran amser ti'n gadael y lle yn y bore i fynd i'r roced, i danfod chi lan, a ti'n mynd mewn i'r siwt. Mae'n... Gai ofyn cwestiwn? Ydy'r awdur di bod yn y gofod, neu di hyn jyst yn ymchwil a holi bobl? Na, ymchwil yw e. Mae'n gweud ar y diwedd bod hi'n diolch i NASA, ISA, a wedyn amdano wahanol astronauts o pethau mae wedi siarad i. So mae gyd o hwnna ar y diwedd, ti'n modd? Ie, so oedd hwnna'n daro fi fel, ti'n modd, ni wedi cael y sgyrsiau hyn am cultural appropriation. Meddwl, hold on. So mi'n rhoi hunan, neu rhoi cymeriadau yn y gofod. Mae wir yn hyfryd o beth i ddarllen, a chi'n darllen yn mewn chwigiad a newch chi ddim rhoi y llyfr lawr. Swnio'n lyflu. Mae'n really nice. Ie. A nes i prynu, o'n i'n gweld bod i di ennill y bwc, dwi'n meddwl, ti'n meddwl be, hwnna swnio'n really nice. Ie, a just prynu fe, meddwl, ie, ti'n meddwl be, hwnna wedi bod yn buddsoddi. A pa lyfrau, beth i di, crime detective nes di? O ie, just thrillers arferol, ti'n modd. Darllen doi nhw sydd just ddim werth siarad amdano. Paid bwchanu thrillers, man. Mae yna thrillers, er? Mae yna thrillers dda iawn, ond mae yna thrillers chi'n prynu o siop sydd just ddim. Chi'n deall pa maen nhw yn y siop chep na. Ti'n meddwl bod hi'n bechod bod yna goedan wedi cael ei thorri lawr? Ie, gyda ambell i. Ie? Ie. Wyt ti am enwi un ohonyn nhw i ni? Neu ti'n misio? Na, dwi ddim werth. Fi wir, allai cael y ddoi yn nhw, allai ddim gweud pa un o'r pa un. Ti'n modd, maen nhw jyst yn bleidio mewn gilydd. Maen nhw jyst fel yn dilyn patrwm, ydy. Ti'n modd, jyst fel, oce, hwnna. Ond pam, oherwydd bod nhw mor formulaic? Yndyn, ie. Oherwydd bod ti yn meddwl bod hein rhywbeth a, ti'n modd, darlun ti'n peintio efo'r rhifa, a mae o mor, dos a ddim mynd rhywbeth. Ie, weithio ti'n meddwl pam y wasg wedi buddsoddi amser mewn nhw. Ond ti'n meddwl, fel ni'n gweud, dim llyfr sal efe, jyst chwant personol yw e. So amlwg bod rhai pobl yn hoffi rein, se? Amlwg bod rhai pobl... Nes ti brynu dau? Do, nes brynu dau. Ie, maen nhw'n gwerthu, dydy, rai crime. Ie, ti'n meddwl am sy'n gweld dau llyfr am 5 pint. O, ie, ne, pigo reid lan. O, gai ofyn pam, be ydy'n obsesiwn ni gyda, achos mae ddim peth wir efo'r rhaglenni teledu, dydy. Dyna ydy'r precinct yn ymwneud gyda detective, a mae cledda wedi bod yn llwyddiannus iawn ar ysbrydrec yn ddiweddar. Be ydy'r gyfrinach, neu be ydy'r rheswm pam bod yr genre yna mor boblogaidd, chi'n meddwl? Yn herma llyfrau a byd teledu. Mae yna rei yn darllen nhw mwyn trio gweithio allan pwy nath. Ie. Ond dwi ddim yn yna heini. Pan dwi'n darllen rhywbeth fel la, dwi'n mynd trio gweithio allan ymlaen llaw pwy nath o. Ddim dyna pwynt. Mynd am y cyfriadau fydda i, dwi'n meddwl. Ond hefyd, mae yna rei, mae yna ffin dena, mae yna rei dwi'n mwynhau achos, arswyd y peth. Ond mae yna rei mynd just rhy bell ac os ti'n neud i fi droi'n stimog i droi, sori, na, ti di mynd... Dwi'n meddwl bod o'n ffordd, mae'n ffordd i ni wynebu ofna mawr. Cos ti'n gwybod bod o wedi cael ei sortio yn y diwedd, dwyt? Oes, mae'n daclu. Ysdi, tysa fo ddim, dwi'n meddwl, sa'n ni'n anghyfforddus iawn ar diwedd llyfr. Rheina yw'r llyfrau da, dwi'n meddwl. Rai sydd ddim yn cael ei ddarllen. Sydd yn dadal di.
Efo'r badi'n dal yr hydd. Dwi'n cytuno fe hynna, os di'r badi dal yn rhydd yn diwedd, dwi'n cael mwy o bleser am ryw reswm. A fi'n credu beth sy'n digwydd gyda rhain, a mae hwn yn wir ar gyfateledu hefyd i fe, mae rhywun yn creu un, ac yn gwylio fe, chi'n meddwl, waw, mae hwnna'n ffantastig, a darllen mae hwnna'n ffantastig. A wedyn mae yna rhyw cant o bethau eraill yn dilyn yr un patrwm, achos oedd hwnna mor dda, a chi'n aros i'r un nesaf dod sy'n jyst yn troi pethau yn gyfan gwbl eto, a wedyn chi'n meddwl, waw, a wedyn mae yna llwyth yn dilyn y patrwm yna. Ai The Usual Suspects oedd y ffilm lle oedd yna twist yn y diwedd? Hwnnw oedd o? Fight Club. Na, The Usual Suspects, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl dyma, O gen ti'r actor na o Werddon. A dwi'n eisiau rhoi spoiler, ond fo nath yn diwedd. Grêt. Ti ddim yn disgwyl hwnna. Ond mae gen ti, ti'n gwybod cyfresu rhyw fath o The Bridge? Dych chi di gwylio hwnna? Cio hwnna? Ti'n di gwylio hwnna, Aled? Na. I fi, o ran y genre yna ar y teledu, y Bridge ydy yr enghraifft orau. Cytuno, Dafydd? Mae hwnna... Sgadi Mae'r. Ia. Ond mae yn ymwneud gyda, i fi, mae yn ymwneud gyda'r prif gymeriad. A perthynas y ddau prif gymeriad? Ia. Yn bendant. Os gei di gyfleled, so ni yn digymell i drostolig i wylio hwnna. Newydd sgwini fel awr. Sgwni, oedden nhw'n lyfrau i ddechrau sgwni? Dwi'n yn credu bod nhw. Falle bod fi'n... Na. Ond, ti'n modd oherwydd llwyddiant hynny, mae pawb wedi trio mynd lawr y lôn yna, dri. Mae mor ddifur, ond mae o'n... Yndi, hyd yn oed... Ti'n modd o Agatha Christie ymlaen, mae pawb, Sherlock Holmes, mae bob dim, dri. Mae'n ymwneud gyda trosedd a llyfryddiaethau. Ond jyst rhywbeth bach a wahanol i'r normal sydd wedi rhoi twist ar sy'n troi a wedyn mi jyst yn teimlo'n hollol wahanol i'r gweddill. Dwi ar hyn o bryd yn gwrando ar thriller yma gen Will Dean, The Last Passenger. Ti'n gyfarwydd o hwn, Aled? Dwi'n meddwl fi wedi darllen hwnna. Achos, wow, munud fyddai'n gorffen recordio fe chi man, dwi'n mynd i gario ymlaen gwrando, achos dwi jyst o marw eisiau gwybod beth sy'n digwydd. Felly mae hwnna'n un elfen o pam da ni licio nhw. Mae o'n horrific, achos mae yna rhywun yn rhoi y bobl ma drwy uffen ar y llong ma, yn ganol y môr i'r Iwerydd. A mae'n syni fi weithiau fydda dychymyg yr awdur, ond hefyd dwi'n y stage a dwi'n anghofio na'r awdur sydd wedi sgwennu fo. Dwi'n meddwl beth di dychymyg y bobl sydd di rhoi y bobl ma ar y llong. Pa mor sic ydy bobl? A mae'n rhywbeth am hynna. Dyna'n deud rhywbeth amdano ni, do? Dwi'n meddwl mae be Siam ddudodd yn gynharach ynglyn â bod yna rhywfaint o ofn amdano ni. Ac felly mae'n rhywbeth, mae'n rhywbeth o ffond ddeibig mewn ffordd dydi. Ti'n mwynhau o, ac eto mae'n elfen o ofn yn efo hefyd. O, bendant, mae gen i ofn hwn, de. Please, pidiwch yn neud beth dwi'n meddwl ydych chi'n mynd i wneud. Ti'n darllen o'r Doctor Who stalwm, rhwng dy lygyd, rhwng dy ddwylo, rhwng dy fysydd. Oh, god, ges i'r gair yn diwa. Be di, llyfr sain, sgyn ti? Llyfr sain sgyn i, ia. O'r llyfrgell. A'r awdur sydd yn ei ddarllen o? Yr awdur? Dwi'n gwybod pwy sy'n ddarllen, mae'n deud, mae'n siwr. O, read by Jenny Funnel. Ar gyfer llong. Ar gyfer llong, O, mae'n ddarllen o dda iawn, de. Ydw ddim meddwl dyle awduron darllen gwaith hunan. Pam? Ie. Ie. Excuse me. Fi'n credu, ti'n modd, chi'n awduron ffantastig. O wedyn mae yna actorion llais. Ie, ond Manon, oedd hi'n actores cyn sgwennu. Mae hwnna'n wahanol, de. Mae Manon yn ticio Just pob sanif box. ddim yn actores da. Ond chi'n meddwl fi'n meddwl, mae gofyn i awdur darllen gwaith hunan nhw, weithiau ti jyst fel,
come on, os byddwch chi wedi cael rhywun sy'n gallu lleisio yma, byddai wedi bod yn lot. Ond ti'n cymryd bod bardd yn iawn i ddarllen i waith i hun bob tro, dwyt? Pwynt da. Mae rei o heini'n sosod ydyn. Ond mae Stephen King, mae o'n gwneud llyfrau sain o'i lyfrau hun hefyd, ydy? Ie, ti'n bod, a fi siŵr mae modd i hyfforddi pobl a bethau, ond ti'n bod, mae arbenigwyr os sy'n gallu gwneud. Ie. Fel bydde fi ddim yn recordio ni. Dwi wedi darllen rhai o'n llyfrau'n hun i'r deillion. Ac o'n i'n embarrassed, achos o'n i'n gorfod darllen gwrach y gwyllt. Be, doeddech chi meddwl bod y cynnwys yn dda? Ti'n bod y darna, ysdi, mae'n embarrassing darllen. Ach ti gael ei wneud fatha llais sexy pan bach ti'n neud o? Dwi eisiau clywach di dweud cachu hwch. Nes i mewn na'n iawn. O'n oedd yn gorau. Chi jyst yn rhy agos i chi? Chi rhy agos at y cynnwys? Dwi'n teimlo mod i'n rhy agos. Dyna pam dwi wedi trio cael nhw i gael actores i wneud yr un nes yma. Carys Gwilym, mae dda iawn. Ond mae Manon wedyn, am bod i'n actores, wyt ti'n gallu rhoi pellter rhwngthach chdi a dy lyfr Manon pan ti'n darllen o? Na, dwi'n yn siŵr. Ond dwi'n gwybod, dwi'n ond i wneud un. Dwi'n ond i wneud llyfr glasnebau yn Saesneg. Ti'n di wneud o'n Gymraeg? Na, nath Morfydd Hughes wneud o'n Gymraeg. Pa mor gwl di yna. A nes ti ddefnyddio Queen's English? Oh yes, yes, the Blue Book of Nebo by Manon Stephen Ross. Mae'n dda, neu ddacen. Dyna ddech iawn fi, dwi jyst yn rhoi ymlaen i chi. Fel hyn oedd chdi'n siarad, Ie, am y fish. Lovely dress you're wearing today. This is the real me. Face it. Felly, Gwanas, ar wahân i'r llyfr sain, be arall ti wedi bod yn... Wel, gan bod fi'n deitha chi pan dwi'n mynd i wlad yr amor, dwi'n licio darllen awduron o'r wlad honno. A mi nes i na fynd am Booker. Os o'n chi wedi darllen The Life and Times of Michael Kay, gan J.M. Coetzee? Na. Fys o'n i byth di ddewis o'n i bai bod fi yn mynd i Ne Affrica. 83 yn illodd o. A fel llawer iawn o enillwyr Booker, yn fy marn i, oedd o'n ddarllen hawdd, ond argom wedi treiddio mewn i fer yn esgyr ni. Mae'n digwydd mewn Ne Affrica dychmygol sy'n ar ganol rhyfel cartra. Ond mae'n bendant yn ystod cyfnod apartheid. A mae Michael Kay yng Ngwashi, mae o eisiau mynd a'i fam yn ôl adre eto gwreiddiau, ond mae'n marw hanner ffordd a wedyn mae'n mynd a'i llwch i adre. Ond mae fo i cradur, mae'n anlwcus, mae yna bobl yn pigo yna fo, mae yna bobl yn daflu efo ni carchar neu wneud rhyw job uffernol. A hefyd mae genna fo, beth ni'n galw, tafod holl, cleft palate. Dyna. Ie, dyna beth ydych chi'n alw fo'n Gymraeg? Dwi'n siŵr i fyny. Dwi'n meddwl na tafod holl, dio. Felly, oherwydd hynny, mae'n wastad i bod chydig bach yn wahanol i bawb. A wedyn mae gen ti'r busnes apartheid ystyr hynny ydi bod yn wahanol, bod ti'n rhoi bobl gwahanol mewn gwahanol garfanna. Dwi'n eisiau dweud gormod amdano fo, ond iosgob mawr. Nath o effeithio wneud e. Mae'n dywyll uffernol. Mae'n depressing uffernol. Ond iesu mae dda. A nes i ffindio ar YouTube, da chi'n gallu gweld fersiwn pigion o fersiwn lwyfan o'r stori. Mae'n teithio America ar hyn o bryd, achos mae yna gwmni theatr o Cape Town di cydweithio efo'r Handspring Puppet Company, a heini nath y puppeta ar gyfer Warhorse. Olsoch chi heini? Wel, oedd nhw'n ffantastig, doedden. Wedyn, os da chi'n gallu dychmygu, maen nhw wedi gwneud puppeta o'r boi ma a'i fam. A nes i just gwylio chydig o'r fideo yma, ac eisiau'n emosiynol o syth, mae yna rhywbeth yn hydolus amdano fo. Os o'n i wrth y modd yn gweld hwnna'n fyw, lle os da chi'n clywed bod nhw'n dod i Gymru rhywbryd, rhowch wybod.
Felly, dwi'n gallu argymell hwnna. Fydd o ddim at ddant pawb, ond sbiwch ar y fersiwn YouTube na. Life and Times of Michael Kay. Waw. A wedyn, beth arall nes i allan. Nes i allan adolygiad Meg Ellis yn Barn o Merch y Wendon Hallt, a wedyn o'n eisiau darllen o'n hun, gen non Mererid Jones. Awdur arall o Benllyn. Os rwy'n arall i ddarllen o? Na. Na. Wel, o'n i'm yn siŵr i ddechrau, ond argol nes i fwynhau de. Non Mererid ti'n gallu sgwennu was bach, a mae'n glyfar, mae'n glyfar. Mi nath o diweddglo wneud ym mi chwerthin, yr eironi, ond fe ddech chi ddarllen o'ch hun i weld pam. A os oes na gopi gennych chi, nes i wirioni efo'r darn am hiraeth sydd ar dudalen 93. Ond i wedi gwirioni gymaint, nes i dynnu llun yno fo a mynd drosto fo efo fy nysgwyr arbennig o dda, ac oedden nhw'n cytuno. Waw, oedd o'n wych. Pam, be oedd yn... Os o'n i'n gallu darllen... No, ydych chi eisiau fi? Na, dwi'n mynd i dda. Gach chi darllen o'ch hun? Mae just... Mae'n llifo. Mae'n hyfryd. Mae o'n hudo. A beth sy'n wahanol mae'r llyfr yma ydy, beirniad ydy. Mae'n beirniadu stori fer yn y Steddfod Genedlaethol. A mae'n dechrau ffwr efo darn o un o'r straeon bob tro. A wedyn mae hi'n rhoi di barn ar y stori honno. Sy'n strwythyr hollol wreiddiol gwahanol dydy. Yn y mar ni, ti'n gallu deud na hi sydd wedi sgwennu bob un ohonyn nhw. Ond fi di hwnna, hyd yn oed pan mae di wneud rhai yn iaith y de, mae'r arddull yn beth. Ond, o'n i wrth y modd, mae yna rhywun yn dechrau stori am fart Gyrfyrddin. A mae'n amlwg yn mynd i fod yn un amaethyddol. A mae hamateb i'r stori honno, dim yn mynd, gadael efo mynd yn bell iawn. A nes i chwythu'n de. A mae'n neud efo chwaith bersonol beirniad yn gallu bod yn gwbl o'n heg weithiau yndi. Cos gen hon ddim diddordeb yn y stori yma, achos mae'n sôn am ffarmwrs. Felly, mynd i'r trydydd dosbarth yn syth. Nid idd yn warad ffarmwrs i'r Gyrfyrddin unwaith eto ni. Nes i? Do. Nes i ddim warad, man. Oh god, sorry. Sorry, ffarmwrs Gyrfyrddin. Dwi'n gwybod beth nes i. Ond mae'n wir di, pan ti'n cytuno i feirniadu rhywbeth, diolch yn deg weithio na chdi. Achos, os wyt ti ddim yn licio ffarmwrs, diolch yn deg ar bobl sy'n sgwennu dryn am ffarmwrs. Enghraifft. Reit. Ond da ni'n gwybod hynna, pan ti'n cystadlu'n ganu yn y Steddfod, ti'n gwybod hynna. Tros, dy beirniad ydi o. Ond mae hwn, dwi wrth y modd o'r ffordd mae hi'n delio efo hynna. Bod gen bobl ddim gobaith mil weithiau, a fel na mai. Dwi'n meddwl na chi licio fo. Mae yna Lleici Roberts dweud bod yn wreiddiol ac onest, doniol a deifio, a dwi'n cytuno 100%. Da iawn. No, mae'n erid. Ia. A nes i hefyd, dwi wedi pori drwy, dych chi'n gwybod Amser Nadolig, y llyfr Clawr Caled na, sy'n bron yn 20 pint. Mae'n hardd ydy. Be'n Lowry Cook. Be'n Lowry Cook, mae hi di olygu fo, a di sgwennu darn yna fo. Mae sgwennu chwip o bresenodolig, os oes gennych chi amser, a bod gennych chi rhywun, dych chi'n gwybod be gael nhw, a bod chi yn mynd i wario 20 pint yn nhw. So, yn gret, chos mae gennych chi atgofion, hanesion, straeon a risetiau. A dwi'n bendant yn mynd i wneud cawl cnau castan Arwel Griffith. Nice. Neu Steffan i gariad o, yn hytrach, achos di Arwel ddim yn fan mawr o dolyg. Diolch gwneud y byd blaw prynu bocs o chocolate Brazils. A mi nath tad Arwel dweud, mae dyma'r cawl gorau mae di cael ei ni fyw. A nes i wirioneddo fwynhau y darn sgwennodd Peredur Lynch hefyd. Dwi'n bos da chi'n nabod Peredur Lynch, ond hiwmor sych was bach, a mae o di sgwennu darn am grefi. A mae gen i fo reset grefi Jamie Oliver, a mae o di chwarae fo. Mae'n andros o ffaff i wneud y grefi yma, ond gesiwch beth dwi'n mynd i wneud noson cyn dolyg, Lenny. Dwi'n mynd i roi cynnig ar grefi Peredur Lynch. Ac yn i weld sut. Mae'n boenus. Gymaint o jokes. Oes, mae'n oes. Mae'n boenus iawn. Ie.
O dir, ie, mae hwnna'n swnio'n ofnadwy, yndi. Ond wir, mae'n gyfrol, chwbeth o pick a mix. Os ti'n mynd cadar yna, wel, cael ymlaen yr un nesa, mae yna rhywbeth i blesio pawb yno. A lluniau bendigedig fyd. Felly, joban dda o'n golygu hwnna lawr I cwc. Iawn? Dyna ddigon? Iawn. Yndi, dyna ni, sgyn ti'n arall? O, mae yna fwy o mynd yn hen ddigon. Nes I grêt. ddechrau cerddi Dafydd John Pritchard, dwi'n licio nhw. Ond mae'r llyfr drafancwr la, dwi wedi anghofio fo. Ond nes I bigo fyny llyfrgell a dwi'n mwynhau'n ofnadwy. Dew, cystal a greifi Peredur Lynch? O, swn i'n mynd hynny? O, reit, oce. Be amdana chdi, Dafydd? Wel, fel ddeitha chi, salem a fi yn Dafemlyn, dwi rhyw dreian o ffordd drwyddi. Ond llyfr Cymraeg, da chi'n gwybod yr cylchgrawn hanes byw? Ac eisiau I weld yn fan yna bod yna erthigl am lyfr Sioned Wyn Roberts, Gwag y Nos. Da chi wedi darllen hwnna? Do. Spel Hanes Wyrcws. Yn adrodd Pwllheli. Ie, llyfr I bobl ifanc, ie? Ie, yn ail hanner y 4 ganrif ar 15. Ges I goblin o flas ar yr erthigl, a dyn eisiau fel, oce, a I chwilio am y llyfr yma. A ti'n gwybod be, dwi'n meddwl bod hi'n gret. Mae'n wirioneddol dda, dri. Mae'n dda iawn. Hon ar I sgwennu Madws, e? Ar un awdur, di? Ie. Dwi'n meddwl, Ie. O'n I, wir chdi, o'n I, oce, llyfr I blant, ond mae'n darllen mor rhwydd. A, diwn, oce, yndi, ti'n gwybod, mae gennau, yn amlwg, mae gennau rhywfaint o ddiddordeb yn hanes Wyrcws a'r tlodion y 4 ganrif ar 15. A mae hon, mae wedi creu y cyfnod a wedi creu erchylltra yr Wyrcws a yr ffordd mae prif gymeriad yn dianc o'r Wyrcws ac yn trio beth sy'n gael rhywfaint o fywyd iddi hi hun. Wir, nes I mwynhau yna lot mwy nag o'n I wedi feddwl. Oedd I ar ei ennill gwobr tir na nog? Do. A ni'n, felly, os ydy, Sioned Wyn Roberts yn gwrando ar hynna, llon gofrichadau, nes I wir mwynhau yna. A wedyn, mae'n rhyw fath o, fel eich ditha Manon, adeg dolyg dwi'n eitha mwynhau cofianna, a dwi'n mwynhau darllen hyn yn gofianna. Coeliwch neu beidio un llyfr dwi ddim di orffen eto, ond un llyfr dwi ar ei ganol ar hyn o bryd ydy hunangofiant Share. O, ie. Wir I chi. O, dwi'n siŵr O, ti'n gofyn am I pam dwi'n dewis llyfrau? Wel, na, Dwi'n di cael bywyd mor ddifyr. wir, mae phlentyndod I. Waw. Wir, a mae'n sôn hefyd, beth sy'n mor ddifyr ydy, fel mae hi, a mae'n hollol agored, a mae'n sôn fel mae yr fagwraeth gafodd hi a ymddygiad I'm ham a profiadau gafodd I'm ham hefo'r dynion a ballu wedi effeithio arni hi a sut oedd hi'n ymddwyn pan oedd hi'n hun. Mae'n chwip o gyfrol hynna. Dwi ddim cweit yn siŵr os ydy'n gwrando ar colli'r plot. Ond mae rhaid I fi ddeud, swn I yn ei llongyfarch chi. Ni yn cael gwrandawyr o America, so falle bod hi. Wel, ti'n meddwl? Mae rhaid. A dwi am meddwl bod ti yn gymeriad bob tro ydi ar rhaglen Graham Norton yn ddiweddar, doedd. Dwi'n meddwl fel cymeriad ac fel person, dwi'n meddwl bod hi'n person arbennig iawn iawn. O'ch chi'n sôn o'n da, am ei mam hi, mae yna stori doedd enwog bod ei mam hi di deithi rhywbryd, mae rhaid chdi rhoi gorau i'r busnes canu ma, you have to find a rich man. A nath I atab, but Mom, I am a rich man. Wir. A ti'n gallu I chlywed ti, pwy bynnag sydd wedi sgwennu o ar ei rhannu neu efo I, mae I llais i'n dod drwyodd. Mae o'n
wir, rhywbeth do'n ni falle ddim cweit yn disgwyl i fwynhau. Ond mae'n, fel dwi'n dweud, dwi ddim cweit wedi gorffan ni, ond bod ti'n swmpo o gyfrol, dwi'n mynd drwyddi reit handi. Felly, 2 lyfr, cwbl wahanol, ond 2 dwi wir wedi fwynhau. Da, de? Positif wch. Dolyg. Dolyg, ddech chi'n gweld? Deitha chi. Mae'r adeg yma yn cael effaith arni. Felly, gan bod ti'n dolyg ac yn ddiwedd flwyddyn, mae'n bryd i ni benderfynu a cloriannu pa lyfrau sydd yn dod i'r brig ac ar dop y goedan, fel pethau. Da chi di dewis 1 llyfr Cymraeg ac 1 llyfr Saesneg? Dwi wedi sgwennu nhw'r post-it, so dwi'n mwyn cofio lle mae post-it yn mynd. O, na i gofio. Ti'n cofio? Yn dehenaint? Ti'n cofio beth nhw? Dw. Predyr Glyn Davies, bydd yno cysgod y... Mabinogi. Thank you, hwnna. Cysgod y Mabinogi bendant yn Gymraeg i fi. Ac yn Saesneg, hwnna 2. Una, Lessons in Chemistry, de? Sy'n wirioneddol fwynhau Lessons in Chemistry. Neu'r un, The 100-Year rhywbeth of Bonnie and Garmus. 100 Years of Lenny and Margot. Na ni, hwnna. Bonnie and Garmus, mae'n fi honno twenodd. Lessons in Chemistry. 100 Years of Lenny and Margot. Sy'n wirioneddol fwynhau hynna. Mae'n rhaid i dewis 1. Ie. O'r 100 Years ar y WhatsApp. 100 Years of Lenny and Margot. A pam ti wedi dewis y gyfrol yna yn bwy na'r llall? Achos Ti'n dwi'n cofio o'n i'n gwenu drwyddi. Bod i'n drist, o'n i'n gwenu drwyddi. A mae'n anodd cael llyfr i neu chi wenu fel o. Iawn, Royal Highness? Wel. We have decided. Na, Sian, ti'n mynd gallu neud yr acen, Sian. Dwi yn Saesneg, dwi'n mynd am Glutton, A.K. Blakemore. Nes i ddarllen, nes i drafod i ar y podlediad chydig misoedd yn ôl llyfr am rywun sydd jyst ddim yn gallu stopio bita bob dim o'i gwmpas o, a mae jyst mor wych. Nes i fwynhau gymaint. Ac yn Gymraeg, dwi'n meddwl na blwyddyn dwytha nath o'n dod allan, ond nes i ddarllen i blwyddyn yma, so mae dal yn cyfri. Sef y Nendyrau, Seran Dolma. Achos mae'n llyfr i bobl ifanc, di ddim... Dwi'n meddwl oedd fi ar restr fel llyfr y blwyddyn. Dwi'n iawn? Oedd, plant, oedd. Ond dwi dal yn meddwl, dwi'n meddwl bod pobl yn gweld mae llyfr i bobl ifanc ydi a ddim yn codi, ond dwi'n meddwl fysa lot fawr iawn o oedolion yn mwynhau hi. Mae'n wirioneddol wych. Felly, dyna fe newisio da i. Diolch. Sian? Mae gen i 2 Cymraeg a 2 Saesneg a dwi dal yn penderfynu. Y Gymraeg, mae'r rhwng Tir y Dyneddon. Cos Lenny nes i ddarllen Tir y Dyneddon. Neu Jack ar Angel, Daf James. Llyfr plant. Neu Jack ar Angel. Da iawn. Oherwydd? Oherwydd bod Daf James y fyw. A wneud fi tegla ddim di cach. Reit, ac yn Saesneg? Saesneg mae rhwng Nightshade Mother, Gwyneth Lewis, a The Wall, Marlene Hanshofer, di gyfieithu ar Almaeneg. A Nightshade Mother. Dwi eisiau ail ddarllen, ac os dwi'n teimlo bod fi wedi ddarllen o rhy sydyn, a bod yna ddarna dwi eisiau ddarllen eto a dart yn iawn. Gret. Aled? Yn Gymraeg, a ni'n gwybod unwaith ni wedi darllen Trothwy, Iwan Rhys. Hwna'n agos. Nes i darllen hwnna yn mis Ionawr, a fi jyst wedi cadw meddwl nôl am llyfr yna. Ddim just y cynnwys, ond y arddull
ar iaith, a jes i cael rhywun sgwennu fel na o gyda, ond i clywed yn darllen y peth, dim ond acen cwm gwendraeth, a nes i just wir mwynhau trothwy gan Iwan Rhys. A wedyn yn Saesneg, fi wedi mwynhau lot o lyfrau Saesneg, mae rhyw 4 dy fi ymlaen i. Ond yr un fi wedi dewis, a na pam o'n i'n gwybod Bethan, unrhyw llyfr oedd The 100 Years of Lenin Margot gan Marianne Cronin. Mae just... Unwaith chi darllen e, newch chi just byth anghofio hi. A fel oedd Bethan yn gweud, chi'n darllen e gyda gwen, ond gyda thristwch. A sy'n gwybod, mae just yn hyfryd o lyfr a hyfryd o stori. Gret. Da iawn, Aled. Da. A diolch i ti am awgrymu fe yn y lle gyntaf. Yay! Neis, gallu neud hynna'n deweithiau. Dyla rwy'n ei podlidiad am beth di. Mae o ran llyfr Saesneg i, mae na lot o'n wedi bod yn dda iawn Lenny. O'n i'n meddwl bod Clear yn Gareth Davies yn agos iawn ato fo, ond yr un i fi, mae'n rhaid gyfadda, ydy hunangofiant arall, sef Mae'r Life gyda Lee, sef un o'n arwyr i. A pan mae na gymaint o hanes i deulu iddew a fel gafodd y teulu yna i poenydio a y ffordd fi rhaid nhw adael i gwlad a setlo yng Nghanada. A wedyn mynd yn gerddor proffesiynol ar llwyddiant a wedyn colli ffrind agos ag un aelod o'r band rhyw 4 mlynedd yn ôl. Mae just y daith yna. Mae o mor ddirdynol, mae o mor onest mewn rhai llefydd, ond mae o hefyd yn just yn profi fel mae'r bywyd mae o wedi gael yn lliwgar a ddeud y lleia. A wedyn yn Gymraeg, yr un arall, cofiant troma, nid hynna'n gofiant, ond cofiant, sef John Price gan Geraint Jones. O ie. Hwna'n gret. Mae honna yn chwip o gyfrol. A os ga i ddeud, mae rhaid i fi ddeud, mae o yn just yn sôn am gymeriad mor arbennig a i fi pa mor bwysig ydy o fewn yn cymdeithas heddiw bod yn wahanol yn rhywbeth o'r dylid i goleddu ac ymhyfrydu nhw. A mae o just yn chwip o gyfrol hwnna. Felly dyna di'r 2 lyfr, swn i ddweud. Ga i jyst dweud fyd, Claire Davies nes di chanmol i tro dwytha. Felly nes i gael cyfrol o straeon byrion ganddi, cos o ti di canmol nhw, a nes i wirioni. Dwi'n cofio enw fo wan, ond waw, mae Claire Davies yn awdur a hanner. Yndi, ar wahân i Gareth Davies nes i ddweud. O, sori, Gareth Davies. Honna, ia. Dyna pam o'n i methu ffeindio ar Facebook wan. Ie. Pam dwi'n trafferthu? Dwi ddim yn gwybod. Gareth Davies, yndi, mae'n chwip o awduras dydi. Good, wel, dyna ni. Mae dros awr, boes. Amser i ni fynd. Amser ni fynd lawr i siop llyfr lleol i ffindio allan beth sydd ar y siop oedd y gyfrdolig, Ie, cefnogwch. Ie. Jingle bells. Sbia. Be di'r het na? Wel, het yng nghi fi oedd o, ond... Sorry. Right, oce. O, wel. Ar y nodyn yna. Wel, gobeithio gewch chi nadolig braf. Ach, ditha wir. 3:00 dwi'n nadolig, Manon, dwi'n disgwyl. Rhyw wef bach. Rhyw wink bach special. Dolig llawen i chi boes. Dolig llawen. And a lovely New Year. A what, New Year? Lovely, and really. Arglwydd.
dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan band o'r enw Bandi Cwts a'r trac ydi o newydd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.